معاكم واحد لا غوسيت اللي زوينه سهله خفيفه وكتعجبني بزاف. فقاس توكور مي ماشي الفقاس هادو فقيقسات صغورين حلوين ماشي مالحين، فقيقسات صغورين حلوين فيهم الزبيب فيهم اللوز وكيجيو هائلين رائعين زوينين في دوازاتاي معايا شما حطيتهم مع قهوه مع اللي بغيتو. Alors aujourd'hui, je suis très contente. Je veux partager avec vous une recette de petits fours ou petits fraises marocains. Ils sont faits à base d'amandes et de raisins secs. C'est une recette 100% réussie. في الأول غنحتاجو البيض والزبدة والسكر ثقيل. من بعد غنزيدو الفرينة البيضة فرينة فورس والخمارة، ومن بعد غادي نزيدو اللوز مهرمش والزبيب مهرمش également أو قطع طريفات صغار. D'abord on va travailler le beurre, le sucre glace et les œufs. Ensuite on va ajouter la farine et la levure chimique. Et en troisième et dernier lieu, on va ajouter les raisins secs puis les amandes. Donc غنحتاجو 150 g de sucre glace, 150 g ديال السكر ثقيل, 150 g de beurre ramolli, 150 g الزبده على حراره المطبخ، يعني ما تكونش مذوبه وما تكونش خارجه يلا خارجه من الثلاجه. جوج بيضات 2 œufs. غنحتاجو aussi 400 g ديال الفرينه فورس او الفرينه البيضاء. On va utiliser également 400 g de farine blanche. غنحتاجو خماره حمراء ولكن معلقه صغيره فقط تقريبا 4 g. On va utiliser une cuillère à café de levure chimique 4 g. وغنحتاجو 100 g ديال اللوز مهرمش او مقطع طريفات صغار و100 g ديال الزبيب حتى هو مهرمش او مقطع طريفات صغار. Nous allons avoir besoin aussi de 100 g d'amandes coupées en petits morceaux et de 100 g de raisins secs coupés en petits morceaux. Passons à la recette. Alors voilà, comme je vous ai expliqué, la recette, elle se fait en 3 étapes. D'abord, on va travailler le beurre, 150 g de beurre ramolli, 150 g غنحطو في الماشينه ديالنا العجين او الا بغيتو ديروها بيديكم بوفي الفيغ بيديكم يا با سوسي راه ساهله. غنحطو 150 g ديال الزبده على حراره المطبخ, 150 g ديال sucre glace, 150 g de sucre glace. Donc cette recette, vous pouvez aussi bien la faire au pétrin ou à la main, il n'y a pas de souci. Pour un zidouloum, juste le baidat, on va ajouter les 2 œufs. Donc, on va bien travailler ce mélange. Alors هو هاد الخليط ديال البيض والزبده والسكر ثقيل نساجم مع بعضياتهم. دابا غنبدا نزيد شويه بشويه لا فارين ومن بعد غنزيد ديك المعلقه الصغيره ديال الخماره حمراء. Voilà, dès que j'ai obtenu un mélange homogène de beurre et des œufs et du sucre glace, je vais ajouter graduellement la farine jusqu'à obtenir une pâte malléable. Bien sûr, je vais ajouter dans un premier lieu la farine et en dernier lieu, je vais ajouter la cuillère à café de levure chimique et je laisse pétrir un moment après. أنا غنزيد الفرينة شوية بشوية. فاش غنسالي هاد لا كونتيتي هاد
لا كونتيتي د لا فارين اللي عندي غنزيد ايغالمون هذيك المعلقه الصغيره ديال الخماره حمراء ونخلي هادشي يتعجن حتى تولي عندي واحد لاباط تكون طريه و ما تتلصقش في اليدين. J'ai incorporé toute ma farine. Il me reste plus que la cuillère à café de levure chimique. انا زدت كاع الفرينه اللي كانت عندي. دابا غنزيد داك المعالقه الصغيره ديال الخماره اللي قلت لكم اولا 4 غرام 4 غرام. Voilà, je laisse encore un peu pétrir. Et en dernier lieu, on va ajouter les raisins secs coupés en petits morceaux. في الاخر غنزيدو هذاك الزبيب اللي عندنا مقطع طريفات صغار وغنزيدو également اللوز حتى هو المهرمش اولا المقطع طريفات صغار. On va aussi ajouter à la pâte les amandes qu'on a coupées en petits morceaux. Voilà, on mélange un peu pour que les derniers ingrédients ils s'incorporent à la pâte. Et on se retrouve juste après pour la suite de la recette. انا نخليها هي شويه تزيد تجمع باش داك اللوز وداك الزبيب يدخل مزيان في لاباط ما يبقاش ايزولي. عاودو نتلاقاو باش نشوفوا لا سويت ديال لا ريسيت. ها نتوما ها لاباط ديالي كيفاش رجعات. Voilà ma pâte. Vous remarquez sa texture comment elle est. Alors دابا غادي نصاوبوا من هاد لاباط حرابل يكونوا حرابل طوال والسمك القطر ديالهم وحتى السمك ديالهم غيكون على حسب شنو بغيتو. مثلا انا باغا ندير فرقصات صغار يعني غنديرهم رقاقين واحد 1 سنتيمتر تقريبا فيهم في القطر ديالهم اولا السمك ديالهم. اذا بغيتو ديروا فقاس شويش كبير ياك دونك غادي ديروهم شويه غلاضين وغادي نديروا هاد الحرابل غنحطوهم في الكونجيلاتور واحد الساعه د المكانه عاد نعاودو نشوفوا من بعد لا سويت. Donc avec cette pâte, je vais façonner des bâtonnets, de longs bâtonnets. Alors ces bâtonnets, ça dépend en fait de vous. Moi, je voudrais faire des petits fracasses ou des petits médaillons. Donc en fait, je vais faire de longs et fins bâtonnets. Si vous voulez avoir des médaillons un peu plus gros, ben dans ces cas, vous les faites un peu plus épais. Une fois que j'ai façonné mes bâtonnets, je vais les couvrir d'un film alimentaire et je vais les mettre au congélateur pour 1 heure approximativement et après on va se retrouver. Mais avant, je vais confectionner mes bâtonnets de pâte. Voilà, ندير الحرابل ديالي. دابا غنغطيهم بالبابي بالفيلم اليمونتير ياك نديرهم بحال هكا جو بريفير دو طون. غنغطيهم بالفيلم اليمونتير وغنديرهم في الكونجيلاتور كيف قلت لكم واحد الساعه د المكانه. Voilà, donc mes bâtonnets ils sont prêts et donc je vais les mettre au congélateur. Je vais d'abord les couvrir. Je vais les couvrir de film alimentaire et je vais les mettre au congélateur pour 1 heure et on se retrouve juste après. À tout de suite. Voilà, هيا
ساعات المكانه دازت. دونك انا لي باتوني ديالي اولا هذوك الحرابل ديالي ما غنجبدهمش كلهم في خطره، غنجبدهم واحد بواحد اولا جوج بجوج باش يبقاو شادين واقفين فاش نقطعهم يجيوني ساهلين. Donc voilà, après une heure passée au frigo ou plutôt au congélateur, je vais faire sortir mes bâtonnets un par un pour qu'ils me facilitent le découpage en fait. Et je vais les découper en fines rondelles, les disposer sur une plaque que j'ai préparée ici, une plaque tapissée de papier sulfurisé. Et je vais les cuire dans un four préchauffé à 190 degrés Celsius jusqu'à ce qu'ils soient dorés. Donc انا غنقطع هاد الفقيقسات ديالي نقطعهم رقاق ياك ان كوتو بيان ايغيزي، واحد الموس يكون عندنا ماضي ونقطعوهم رقاق وغادي نحطهم فوق واحد اللاطه د الفران اللي نكون درت فيها البابي سولفوريزي ياك، ونديرهم في الفران انا سخنته على درجه حراره 190 درجه ياك، وغنخليوهم حتى تيوليو دوغي. انا غنكمل تقطاع ديال لي باتوني ديالي كاملين ونعاود نرجع باش نتشوفوا. انا رجعت، هما الفقيقسات ديالي واجدين، هذا هو الشكل النهائي ديالهم، جاوني صغيورين كما كنت باغا بارابور للطياب ديالهم. انا شدوا ليا 15 دقيقه على درجه حراره 190 درجه. اما الا طيبتهم في الفران الغاز دونك غتسخنوهم مزيان ومن بعد غطيبوهم من التحت وتعاودوا تحمروهم من الفوق ياك، وكل واحد المده على حسب الفران ديالو. وبالنسبه للاطه ديال الفران فاش حطوهم 90، ما تنساوش درا فيهم الخماره وفيهم الزبده دونك غادي يكبروا شي شويه في الطياب ديالهم. Donc par rapport à la cuisson de mes petits farces, juste une précision, quand vous les mettez sur les plaques de cuisson, il faut les espacer pour qu'ils ne collent pas. Et moi je les laissé cuire à 190 degrés pendant 15 minutes. Et quand vous les sortez du four, surtout ne les touchez pas sur le champ. Laissez-les reposer un peu et refroidir pour ne pas les casser. فاش تحيدوهم اوسي من الفران خليوهم يرتاحوا ويبردوا شي شويه، لان الا قصتوهم داك الساعات راه تيكونوا رطبين دونك غتهرسوهم. Voilà, je vous souhaite un très bon appétit. J'espère que vous allez tester ma recette ou je vous dis à très bientôt. نقول لكم خليتكم على خير ونتمنى تجربوا هاد لا غوسيت حتى هي. السلام عليكم.